Baiklah, kita akan unboxing power bank yang kita beli dari Shopee. Kita langsung buka. Unboxing power bank merek Grotix, yang satunya 800 mAh, satunya 12.000 mAh. Kita langsung buka ya. Nampak dalamnya seperti ini. Lihat, ukurannya cukup besar, itu seperti ini. Untuk yang 12.000 mAh, kita lihat indikatornya sudah berupa LED. Ini menunjukkan berapa persentase. Ini untuk 8.000 mAh, ukurannya mini, hanya seperti ini, dan lampu indikatornya berfungsi. Baiklah, kita akan buka yang 12.000 mAh. Kita lihat indikatornya sudah berupa LED. Ini menunjukkan berapa persentase baterai yang tersimpan. Inilah perbandingan 12.000 mAh dan 8.000 mAh. Cukup sekian dan terima kasih.